Lu tetep aja jelekin. Cakep. Kata siapa? Cakep ke cewek. Ngomong suka salih. Salah. Iya. Bapak Abri nganteng punya lagu Pak Abri. Ya ilah Pak Abri. Ya ilah kayak gua lah. Gua katanya pernah pakai buri-buri begitu rasanya resep banget. Baiklah. Wah. Mana? Insya Allah. Busik lah panau bangga nama asli di mah murid di mau ada pangkatnya ada bacaannya lah lu. Nah, Ada pangkat-pangkat murid di mah. Gua angkatan akademi juga pon. Oh, lo akademi militer. Gua angkatan darat. Iya. Gua angkatan laut. Wah hebat lu marinir. Angkatan laut. Iya namanya tuh yang suka amfibi. Laut. Buset lu bangke itu. Pabri namanya siapa? Dikir no gua. Mana? Emang sama Pak belum sampai punya suami Abri. Wah iya. Wah. Ya bukan masalah cemburu pon. Kalau bapak kalau bisa ini cakep wajar. Lo muka kayak lu bukan buset. Muka lu pakai pangkat juga. Gua mau begini-gini juga orang serba bisa kin. Gua mau Wonder Woman. Gua mau kalau laki gua lagi tidur gua mau ngaduk semen jadi. Gua mau serba bisa Pak, tenang aja kalau kawin sama saya mah bapak diem aja di rumah. Biarin saya pengen ngapain kayu. Emang dulu. Kira-kira dia mau nggak sama gua? Itu jadi masalah. Ya kalau dulu nih. Pak, bapak udah punya bini belum Pak? Lu udah punya bini? Nggak punya pon. Ah enggak, di sini mah dia nggak bawa. Di sini. Bini. Pak, dia lagi. Kamu diem-diem aja, aku selingkuh. Gua harus marah. Gigi dingin gebrakan. Giginya ketelan. Bukannya ketelan emang kagak ada. Dia kagak ada giginya, lu kelebihan. Lu, lu mulai lu. Mudah-mudahan gigi gua lagi. Giginya absen, lu mah lebih. Apaan sih kok? Segala apa? Assalamualaikum Pak Polisi, tolong tilang. Saya pengen ditilang Pak. Waduh, jangan ditilang, semprit lu. Itu mau ketilang. Kemarin Pak di Tangerang aja ketilang ketakutan sih nggak mau menumpang lu. Motor siapa? Motor lu. Lah kok gua yang numpang? Lu yang naik bonceng sama gua. Tapi itu motor gua. Yang mau motor gua. Nah ini sebenarnya jalur siapa sih? Insya Allah. Senyumnya, saya takut mimpiin Pak. Udah disiapin lah. Pak, nama saya Tessa. Tessa, Pak, Tessa. Lu jangan begitu, mau bisa ngegang. Pengen ngomong kali. Datang tenang aja kalau mau ngomong nanti aku loncat. Kalau tahu boleh. Aku sayang melihat muka lu mirip setan. Itu siapa penciptanya Bang? Lagu jarang goyang. Lu kalau nyanyi suka bener. Setan. Muka Insya Allah. Muka setan. Bang lu itu apa lah? Pak, lawak lah. Lah, ya, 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 gombang ya. Ya, ya, ya. Saya nyanyi nanti. Pada kesempatan kali ini gua aja nih, karena lagi ganti baju. Oh, ganti baju sama besi. Itu yang mukanya di make up gitu. Nggak gitu, ganti baju dia lagi make up Bang. Itu tamu kita udah hadir di belakang kita. Bang, katong. Buset, katong. Udah. Pak, nggak mau telepon saya 08. Iya, Ada Pak, boleh utang, Pak, belum impas. Bang gue jadi ngomong apa Bang gue yang jadi? Buset. Lagu apa nih, lagu apa? Nggak jadi ketemu lagi nih. Nggak jadi ketemu lagi. Ketemu kan? Main ngapalin. Udah, apa namanya lo? Wartawan Pak. Saya jadi foto model ya. Buset, gue wartawan pipinya pada mendek kayak pantat puyuh. Allah Bang, ini tadi biar kalau ibu-ibu lo sering datang bersih. Alhamdulillah. Penyanyi aja. Ya kalau gua. Udah buset lu bener kayak pantat puyuh pada merah ini. Tadi mau berangkat mari gua tawuran dulu Bang. Kan jangan ngomong tawuran ntar gua tangkep sama bapak. Nggak boleh. Nah. Tapi gua mah ikhlas sih tangkep dia, biarin gua mah. Tangkep aja Pak saya. Bukan neon. Itu yang busek listrik Bang, listrik gincu Bang. Oh mah hahaha mulu. Saya capek Bang, gerah banget ini deket banget setrum. Ini saya lagi lomba makan kerupuk. Lu timbang panas begitu lu, gua nggak kuat. Buset, terangan parah lu, Kin. Pabrik punya golok kamu bilang melon. Tuh, gua udah bulat tangan. Sembarangan melon. Apa itu? Mangga. Samin. Sama. Sama. Ngomongin samin gini, golok. Sama. Lu sama bapak lu. Gua jadi wartawan. Ya, gua jadi foto model, ntar lu keker ya. Bagaimana model? Begini. Begitu. Gua sembok nih. Gua kira lu mau dikeker. Buset pules. Gua lagi orang pukulin lah. Buset, gua lagi nungguin udah mau banget belum juga dimusikin. Gua belum udah panas gua kemarin, gua udah sepi. Masalah mana lampunya neon doang, ini aslinya kelihatan ini gua. Yo. lagi, Kang. Kentut doang, udah tidur lagi. Orang sawan, Pin. Lah kalau nggak tidur semangat. Lebih anehnya sebenarnya orang apa bukan begitu? Ya kalau lihat gua bocah kayak gitu, Pon. Pak, pulang anaknya bawa ke puskesmas. Ya mengapa? Sawan itu ntar dia sumeng. Anak aja umur 2 tahun bisa hajar, Pon. Wah iya, berarti dia memang namanya lu anaknya supaya pinter diajar agama, jadi ajarin sama Pak Haji sama Ustaz. Terus? Apapun yang kita